Atan acḥal iwet-d imicli ass-agi. Ata. Ata, le 22 janvier 2023. Ata. Atan Micli. Atan udrar yesleɣ deg udfel. Allah ibarek. Allah ibarek. Hata. Abrid ar Lqern Ufella. Hata. Aql-aɣ nettṣubbu ar Micli. Atan décor-agi. La Suisse. Hata. La Suisse ad tafeḍ ur tesɛi ara udfel-agi. Hata. Hata. Atan udrar. Atan udrar. Hata. Aql-aɣ nettṣubbu ar tqerrafin, nruḥ ar Micli. Hata abrid Lqern Ufella. Taddart-nneɣ. Hata. Walit ttjur-agi amek. Ha. Hata. Atan udrar. Attan la Suisse, la Kabylie.